Kuv tus yaj sab yuav los hais ib txoj paj huam muaj lub npe tias ntuas ntxhais mus ua neej. Kuv me ntxhais lam cuab pob ntseg khaws cia tseg thaum mus ua nyab, seb puas pab tau koj lub neej, seb puas tsheej lub cuab ntseg yim thiaj tsis nkim niam tais lub paug, thiaj tsis raug leej twg thuam tau. Koj tseem yau tsis tau paub tab, mus ua nyab xav tias yooj yim, tsis piv dim li koj hais. Kuv me ntxhais uas tseem me me, ua kib qe los tseem kub hnyiab, tsis yog ntiab tiam sis yuav ntuas cov ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Thaum nej mus txog luag lub tsev, rub siab ntev luag tej hauj lwm yuav tau hwm tej txheeb tej ze, lub vaj tse tu kom du dais, tej laus hais los ua ntu zus, kom nej mus cheb plag cheb qawj, puas tau txawj puas tau paub tab, mus ua nyab yuav tsum nquag nquag, hais lus muag thiab hais lus mos, lub qhov cos los tuav kom ntais, luag thiaj hais tias yog nyab zoo, tsis txhob nroo txog yus lub zog, tus dauj cog los tuav kom khi, thiaj muaj nqis nyob rau ntiaj teb, kom mus cheb luag qab yag to, yuav tsum nco tej no thiab mog. Tej rau pog yog muaj pluas qab, mus ua nyab txhob nkaum tom txaj, lub ntuj kaj sawv kom ntxov ntxov, npaj pluas mov nco ntsoov zaub tsuag, hau kom muag rau ob tug laus, lub ntuj tsaus yuav tsum npaj hmo, thiab kom nco tais me zaub iab, qab laj siab nrog kua taum paj, yuav tau npaj kom muaj tib si, ua dab tsi los ua kom ruaj, thiaj tsis muaj txoj kev cov nyom. Thaum koj pom nyiaj nyob hauv av, tsis txhob xav tias muab khaws cia, yuav tsum qhia rau pog thiab yawg, nyob tsam yog lawv sim koj siab. Ua nyab tshiab coj kom tus tus, tsis txhob mus hla yawg xub ntiag, dim plawv pliag rau pem rau nrad, nyob tsam sav txiv yawg tej dab. Mus ua nyab txhob haus luam yeeb, txhob mus txeeb tej kwv qhauj noom, txhob mus phoom yawg koob yeej thooj, npau nrov nphooj nram tej qab cub, tsam yawg ntxub yawg tus me nyab, tsis paub tab los yog txhob txwm, yuav tau hwm niam pog txiv yawg, txhob mus nkawg lus xaiv lus cua, thiaj tsis ua puas neej puas tsav. Ua zoo xav mam ua mam hais, vim niam tais tseem tuav qab hlua, yuav ua qhua tuaj saib neb mog. Thaum tuaj txog neb muab tus npua coj los tua ua pluas me zaub, niam thiaj paub tias neb sib hlub, yug tau tub niam thiaj xav zov, yog tau hnov ua raws kuv hais no nawb mog.